a lawng a biapi tukmi le a si fawn i a si. Chinland Council a rak dirmi ding kha ka duh tukmi a si keimah zong nih. Ka zoh i ICNCC kha mitu ah ka chim cang. A lupphit ti lonak kha a sau tuk cang. Policy zong si ah cun an ruah ning kha CJDC i a lutmi CDF ralkap pawl cu ngakchia an si. Nainganzi ahcun tel hlah seh ti bantuk kha MP tampi thinlung ah um mah zong kha thil ṭha lo ngaimi a si i hi tampi cu chim ti hlah seh law ti ICNCC kha a lukphit ti lo caah khin thil pakhat khat cu tuah a hau cang timi kha a si. Cucaah December thla ni nga ni ruk 2023 ah Chinland Council pi an rak dir i ကြားကာလ ဖွဲ့စည်းပုံ အခြေခံဥပဒေ Chinland အခြေခံဖွဲ့စည်းပုံ ဥပဒေ zong an rak ṭipiu ah khan thil ṭha ngai ka ti i khat lam ah cun fiang tein chim sehlaw aw hihi cu kan Chinmi a dihlak in a phuaisi tlawmpal an tel rih lo i an hngakhlap tuk maw maw i an an hngak deuh khi a ṭha lo maw ti kha kha lio ah zong kha ka ruah tu tiang in ka ruat ko. Cucu a si. Khatlam ah a biapi tuk cang a phuaih zokzok a hau cang ti cu ka theih ko nain aa lo pawin inclusive ding kha Chinland Council a dirhtu pawl nih khan an rak ruat deuh lo ti kha a poi ngai ah ka hmu. Cun ka chim cang kha kan Chinmi cu tuihsung suinui ahcun kan ṭha ngai ko ka ti kha. Kha bantuk a biapi tukmi Chin amyota lung he a tetsaingmi kha cu anmah sinah zong a hna tla hrih lomi pawl sinah khan caan tlawmpal te lak i va lem i khati chim i ti kha a hau tiah khan ka hmuh. Khami te kha kan hngakhlap tuk deuh maw, kan nor tuk deuh maw ti kha ka ruatmi pakhat a si. Cun cu hnu ah constitution, interim constitution kha ka rel i keimah nih zong ka duh lonak khi tampi um. Asinain ka cohlang ko. Ka duh lonak tampi um ti lakah cun ka zoh i confederate lei khi a kal tuk deuh. Federal, genuine federal hnakin confederation lam khi a tam tuk deuh maw ti kha ka zoh i mah cha cun e cun phuaisi pung ah khan a detail cu chim hlah sehla shinlin lonak kha tampi um a cozah pakhat Chinland asuya kha asuya si in Chinland Council tang i a um tuk maw ti bantuk te hna mu cun taya si zong kha free and fair independent judiciary system a si maw ti zong khi dop kan ngei ngai ti kha ka hmuh i cun mi tampi nih an ṭhauhpiahmi zong kha keimah zong nih tu ai cun na ka hal caah ṭhauhpiah sehla CNF 27 seat an lakmi kha ṭhauhpiahnak tampi um mah zong kha a herh lo a si ahcun kan dungah a Pu Zing Cung nih a ka let i a ka chimmi ahcun a kan nih CNF nih cu 27 hi kan herh lo MP pawl nih kanmah MP hi 27 kan si nanmah zong 27 lak u an ti caah ti khan a chim. Kan nih cu pakhat lawng hman sehla poi lo a ti a si ahcun mah zong kha rem ko seh law kan kan si lung ni nyut a si ding ahcun ti si tu ahcun minung 168 ta Chinland Council ahcun 27 CNF nih a lak ahcun 18% hrawng kha 18.5 maw percent hrawng kha si a tam deuh ngai ka ti. Cucaah cun mah zong kha CNF nih cun pahra hrawng a lak khawh lo maw asiloah pasarih hrawng maw ka ti khan maw i rualremnak ahcun tuah khawh si ahcun a ṭha tuk lai ti kha ka ruah ning a si. Asinain khatlei ah kei cu ka chim cang kha Chinland interim constitution cu ka let khan ko. Zei ruangah ka let khan te cun amah nih fiang ngai a tialmi cu interim ကြားကာလ တော်လှန်ရေး ကာလ lawng i hman ding si. Tu ah hin a biapi tukmi cu ralhrang pawl kan do ding mi a thupi. Cucaah cun khakha khami i aa ne chet keimah nih zong ka chim confederate tuk deuh maw kha bantuk kha cu omit khawh a si. I a biapi i chiah lo in ṭhauhkhan khawh a si ko tiah cun ka hmuh kha kha si. Cun Chin Brotherhood lei zong ah khin an sawh ve cu tampi a herh in ka hmuh. Tu ah khin Kawlram ah lutlaji kan ngahnak cu kum 70 leng a si. Kum 70 leng chungah khin Chinland ah khin kanmah mipi nih kan ṭialmi Chinland Council, Chinland Constitution pakhat hmanh a um bal lo. Ni Win San U Nu chan in kha Kawl nih an suaimi lawnglawng kha kan rak hmanmi a si. Party kawngsi kan ti ta party sanit tangah. Tu khi mipi nih mipi duh ning bantukin Cakala constitution suai in Chinland Council an dirhmi khi a ṭha tuk tlamtling lo a ti cha. Zeicahdah tlamtling lo ṭawhlan i kal ah si cu ramtang i suaimi si cu mu. Asinain khakha Chin Brotherhood lam nih zong khi oh a tlam a tling lo. Asinain Min Aung Hlaing ral kan teinak a si ahcun Chin Amyotha Silung Nyinyutnak pakhat i kan kal khawhnak one i kan kal khawhnak a si ahcun mah hi kan cohlang lai ti kha Chin Amyotha chit sikdat in an ruat ahcun a ṭha tuk lai ti kha ka ruatmi a si. Cucaah cun ṭawhlan i kal ahcun kanmah duh ning kha cu um lai. Duhning zong kha kan shawh ve a hau Chin Brotherhood nih zong kha ti kha. Cun a biapi mi cu tuihsung suinui ding si. Negotiate tuah ding, negotiate hnu ah dialogue ngei ding. Dialogue ngeih hnu ah khan mutual agreement kha ngeih ding si. Cumi hnu ah solid agreement tiang kha kal khawh ding a si ti khan ka hmu. Cucaah a donghnak ahcun Chinland Council lam nih zong sawh khawhmi tampi um. Chin Brotherhood nih zong Chin Myuta chitsik in tampi an sawh khawhnak a um ko tiah ka hmuh. Cu bak thinlung kan ngei ahcun ṭha ngai in Chin Myuta pakhat in kan kal khawh lai. Mi nih zong an ṭihzahmi Tatti shi taw Chin lu myu, titsa shi taw Chin lu myu ti kha kan thantar kan tar khawh lai ti kha ka hmuh ning a si. Ka lawm.